ikkagist Eesti parim noort eestlane nii-öelda võib öelda. Niimoodi tituleerib end Haapsalu kutsehariduskeskuse õpilane Ergo ja põhjusega. Eesti kutsekoolide tislerite seast on just tema välja valitud, et saata Eestit esindama maailma kutsekoolide võistlusele WorldSkills tisleri erialal. Lisaks temal esindavad Eestit omal erialal ka plaati ja restorani teenindaja veebidisainer, mehatroonikud, maastikuehitajad ja IT-spetsialist. Aga teistel Ergo ei mõtle, tema keskendub enda etteastele ja teeb harjutamiseks võistlusülesandeks olevat kappi uuesti ja uuesti. Kappid valmivad ja jah, te ei tea, kui kõvad konkurendid on, pole enne võistelnud välismaal. Ergol on hea närv, ma arvan. Ja teine asi, mis talle väga kasuks tuleb, on see, et sport on ta distsipliini paika pannud. Et ta tunneb kella ja ta oskab ennast õigel ajal nii-öelda kokku võtta. Et see on suur ja positiivne pluss tema puhul. Põhiline on see, et ta tahab teha. Tegelen spordiga, saaljoki, korvpall, värkpall, hobi korrastan kõik. Spordikogemus kulub ära, sest võistlemine tähendab närvilises keskkonnas 22 tunniga keerulise kapi valmistegemist. Harjutamine on tehtud võimalikult reaalseks. Isegi joon on maha tõmmatud, kust harjutamise ajal üle astuda ei tohi ilma loata. Just nii nagu saab olema augustikuus Brasiilias. Ja eks sellisel tasemel kutsemeisterlikkuse võistlusel osalemine ongi rohkem nagu tippspordi moodi. Tisleri töös on millimeeter väga suur mõõdik. Et kui sellest millimeetrist alla või üle minna, siis kappi uksi ei lähe kinni. Ja nagu tippspordis peavad vahendid olema parimad, on ka tisleri võistlusel asi keerulisem kui arvata võiks. Võistlustel on Ameerika pähkel, Ameerika vaher. Ja selle jaoks, et aru saada, kuidas see puit töötlemisel toimib, siis me tellisime spetsiaalselt Tallinnast seda materjali, et järgmine esmaspäev saame kätte. Et üks töö tuleb võimalikult ligi lähedaselt sellele, mis meid seal ees ootab. See ongi see, et Ergo saaks kätte selle materjali tunnetuse, et puit mängib ikkagi töötlemisel erinevat moodi. Tislerid on praegu tööturul nõutud eriala. Seda teab juhendaja oma kogemusest öelda. Üha rohkem me saame näiteks ettevõtjatelt sellist tagasisidet, et kui tislerid lõpetavad kooli, et kas teil on noormehi, keda meile välja pakkuda. Et selline info liigub. Ma arvan, et nende väljavaated tööjõuturul on väga head. Et tisler võib ju oma erialaga olla väga mitmel ametil tulevikus tubli tegija, mööblimüüja, tehnoloog, meister, miks mitte tootmisjuht, mööblidisainer, joonestaja, mis iganes. Ergo ise on oma valikuga rahul. Juba põhikoolis hakkas meeldima tööõpetuse tund ja siis seal tööõpetuse õpetaja Ülle Kübarsepp töötab siin samas koolis ja kutsus ja siis ma tulin siia lõpuks. Väga hea rahulik töö on selles suhtes, et saab soojas kohas olla ja mõnus saad ise vaadata nagu teed ühe asja otsast lõpuni valmis, et mulle meeldib suuke tõigades. Viimasel aastal on Eesti kutsesüsteemi jõudnud ka uudne meetod, õpipoisisüsteem, kus see firmad saadavad ise lootust andva töötaja kutsekoolist lisaoskusi omandama. Õpipoisi programm on täna selline uus vana suund, ma ütleksin. Jah, me oleme sellega kursis, proovime koostööd teha siin ettevõtjatega. Et täna on paljuski palju nagu koolide käes. Koolid võtavad ettevõtjatega ühendust, üritavad leida neid kohti, kus saada sellist koostööd. Aga see vajab rohkem arendamist sellepärast, et see on ettevõtjatele küllaltki uus teema. Et õppe hakkab väga paljuski toimuma näiteks selle ettevõtte koha peal. Õpetajad lähevad ettevõttesse, annavad seal tunde ja praktiline töö käib firmas. Seal on palju erinevaid nüansse, mida tuleb ennem läbi rääkida, et mõlemad pooled saaksid maksimumi kätte. Ma arvan, et tislereid läheb vaja. Inimesed ikka mööblit tellivad.